Harga sejumlah kebutuhan masyarakat nang dinilai terus mengalami kenaikan mendapat perhatian DPRD Banjarmasin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Mathari, wayah ditakoni jelang tengah hari Rabu 10 Juni 2026, meminta pemerintah kota melalui Dinas Perdagangan wan Perindustrian atau Disperdagin lebih intensif memantau perkembangan harga barang di sejumlah pasar di Banjarmasin. Menurut Mathari, kenaikan harga barang dapat menambah beban masyarakat, terlebih jika kada diikuti lawan peningkatan pendapatan. Politisi PKS ini pun mendorong Disperdagin melakukan kajian secara menyeluruh gasan mengetahui faktor nang mempengaruhi kenaikan harga barang di pasaran. Hasil evaluasi diharapkan dapat menjadi dasar pemerintah dalam mengambil langkah pengendalian harga, sehingga kenaikan harga kada semakin membebani daya beli masyarakat. Mathari menilai operasi pasar murah nang selawas ini dilakukan pemerintah kota memang dapat membantu masyarakat. Namun langkah tersebut dinilai belum cukup gasan menurunkan harga secara menyeluruh. Kenaikan harga dapat dipengaruhi sejumlah faktor, mulai dari biaya transportasi, distribusi, hingga harga BBM. Kondisi ini sering menjadi alasan pedagang dalam menyesuaikan harga jual barang. Sekarang ada PR bagi, ya, pemerintah dalam hal ini, ya, mengevaluasi, ya kan, jangan sampai masyarakat diberatkan. Karena sebelum terjadi kenaikan, katakanlah pendapatan dan semacamnya, harga-harga sudah naik nih. Nah, oleh karena itu saya berharap kepada Disperindag Kota Banjarmasin khususnya mengevaluasi ini, melakukan kajian-kajian, kemudian langkah apa yang harus diambil sehingga ke depan bisa ditekan harga-harga ini lagi. Sebenarnya, nah, kalau saya melihat, penekanan harga itu tidak terletak dari operasi pasar itu. Tapi operasi pasar itu adalah paling tidak bisa menambah. Bagaimana kemudian, nah, dalam hal ini pemerintah bisa, apa namanya, menekan harga-harga ini sebenarnya. Kalau pasar murah tidak akan bisa menurunkan harga-harga itu. Paling tidak membantu gitu ya, membantu. Karena apa? Pedagang ini beralasan, ini sudah mahal, Pak. Transportasi sudah mahal, Pak. BBM mahal, Pak, misalnya. Walaupun katakanlah belum tentu itu sudah ada perubahan kenaikan. Tapi dunia pasar biasanya sudah seperti ini. Mathari berharap pemerintah kota dapat melakukan pengawasan harga secara berkala, sekaligus mengkaji rantai distribusi barang matan pemasok hingga ke konsumen. Langkah ini diharapkan dapat menjaga stabilitas harga, melindungi daya beli masyarakat, wan memastikan harga kebutuhan pokok sehari-hari tetap terjangkau.